Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo. Kuyambirira ndipereke ulemu kwa Honorable Gertrude Nankumwa. Mulandire ulemu wanu. Ulemu kwa running mate yathu Honorable Besa Ndewere, mulandire ulemu wanu. Ulemu kwa a President Anzika Coalition, omwenso ndino a second Vice President designate, mulandire ulemu wanu. Honorable Dr. Rose Sakala, Vice President wa Japan cha PDP, mulandire ulemu wanu. Olemekezeka a Secretary General Honorable Simeon Piri ndi mamemba onse a INGC omuli pano, mulandire ulemu wanu. Ulemu ndiperekenso kwa ma regional governors, koposaposa a regional governor kuno kumwera Honorable Eric Motifala, ulemu wanu. Ulemu mundiloleso ndipereke kwa olemekezeka a chairperson a organizing committee, olemekezeka Bobo ndi committee yonse, mulandire ulemu wanu. Ma shadow MP muli pano, ma shadow councillor muli pano, atsogoleri a Japan kuchokera kuma area omwe muli pano, kuma constituency omwe muli pano, mwachidule amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse madzulo ano. Muli bwanji? Ineyo ndili bwino. Yankho lake ndilomwero kuti tili bwino koma njala. Ndimafuna ndipezere mwayi kupereka uthenga othokoza kwa Malawi onse mdziko muno, kuchokera kuchitipa ukafika ku Nsanje, Nkhotakota ukafika Nchinji, chifukwa chopereka support yaikulu ku chipani cha PDP, chipani cha nyuwani chomwe chayamba chaka chatha muno Malawi. Mmene timayamba ulendo anthu ena amaona ngati zosatheka. Mmene timayamba ulendo okayika analipo, koma mukanthawi kochepa chipani cha PDP chili ndi mamembala ochuluka kwambiri m'Malawi muno. Tithokoze kwambiri pa nthawi imeneyi kuti Mulungu wachita nafe, Mulungu watitsogolera kuti tifike pano, chifukwa zochitika njiramo zinali zambiri. Mu ulendo omwewo tapeza kuti tsiku la lero tafika malo ano kukhazikitsa manifesto yathu ya chipani cha PDP, kuti kodi chipani cha PDP chidzapanga chani kuyambira pa 16 September pano. Timafotokoza kuti tingazungulire maka ndi mavuto ali mdziko muno, kwa mavuto akulu ali mdziko muno ndi awiri. Vuto loyambirira ni njala. Njala chifukwa chani? Chifukwa choti nakuti fetereza anakwera mtengo, anafika 160,000 kwacha. Chimanga chinakwera mtengo. Ndi chifukwa chake kuli njala. Chachiwiri ndi vuto la kukwera mitengo kwa zinthu zofunikira pa moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku. Ndiranena kuti ife tabwera kuzathetsa mavuto amenewo. Chifukwa chani? Chifukwa cha njalayi anthu akumangodwala pang'ono kufa kumwalira. Chifukwa cha njalayi matenda mzipatala ndi ambirimbiri, chifukwa choti anthu sakudya.
ndi chifukwa chake tabwera kuzathetsa mavuto awiri amenewa. Tiyambirire ndi yankhula mwachangu chifukwa cha nthawi kuti tibwerere makwathu. Gawo loyamba lomwe tikupangapo ngati chipani ndi nkhani ya fetereza otsika mtengo. Nkhani imeneyi itayamba, anthu omwe anayambisawo anafuna kuti anthu azizilimira chakudya, anthu azikagula okha fetereza, koma programu iyi anayisokoneza chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti masiku ano akumatiuza kuti ndalama za fetereza ayika mu khadi ya unzika. Ndiyeno munthu akumachoka kwawo kupita ku shop kuti akagule fetereza, akafika kuja kumamuza kuti bwererani amayi, ndalama mulibe mumu zinachokamo. Ndiye cha unzika chija si khadi ya ku banki ya, ndiye ndalama ilowamo bwanji. Nthawi ina manena kuti ayi sizikugwira chifukwa cha network. Ndendanena kuti pofuna kukonza vuto limeneli, kuyambira pa 16 September pano tipanga zinthu ziwiri. Choyambirira kuonjezera chiwerengero cha anthu olandira fetereza otsika mtengo. Chachiwiri mmene ine ndinali nduna za malimidwe, anthu amalandira makuponi. Ndiye pa 16 pano tikubwezeresanso makuponi kuti anthu azilandira makuponi. Zikomo. PDP wali. Nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu tizapanga bwanji? Tikukhazikisa kampani ya boma yomwe izekhale ni makampani osiyana ang'ono ngati mene inali Press Corporation, yonena kuti inali ni makampani ang'ono ngati Hardware and General Dealers. Pa nthawiyo chomwe chimachitika nthawi imeneyi, President wakale wa dziko lino Kamuzu anakhazikisa Press Corporation pa cholinga chonena kuti katundu asamakwere mdziko muno. Akati company ndi ya Press Corporation ngati Hardware and General Dealers, amaonesa kuti company ya Hardware isagulise malata kupitirira mwezo uwu. Company yopanga sopo ngati River Brothers amaonesa kuti no azikapereka ndalama boma ku River Brothers iko kuti sopo azikhala otsika mtengo. Company yopanga sugar ngati Sukoma amaithandiza ndi ndalama kuipasa ndalama kuti Amalawi azigula sugar pa mtengo otsika osati 6,000 kwacha iya. Ndiye ifeyo tisakhazikisa company ngati imene yoyo. Zikomo. PDP wali. Ndiye pali zinthu zambiri zomwe kuzitambasula pano kuda kuti kwadakale, koma chachikulu china ndi nkhani ya mayendedwe tikuwakonzanso kuti constituency ina iliyonse tizayike 25 km ya msewu watala. Komanso mdziko muno muli madriver ambiri. Ndiye driver yo ali ni driving license, ndiye muli khadi ya chaunzika. Ndiyeno amanena kuti no driving license imapanga expire, chaunzika chimapanga expire. Koma kuyambira pa 16 watunena kuti no driving license chaunzika sichizapanga so expire. Chifukwa chonena kuti akati chapanga expire ka driving license, amanena ukalipire so ndalama kuti no akupase ina.
kwa fedona kuti ya pa 16 pano zimene zozo zitha yochita expire izikhala passport yokha basi. Munthu unaphunzira driving, munthu PDP wali munthu unaphunzira driving waendesa papita zaka 5 wakhalanso ndi experience ndi akuze kuti ukayipange iso renew yatha pali nzeru vane pali nzeru. PDP wali pamenepo ndipo akaneka kukuonjezera zochitika zosiyana-siyana chifukwa no wapezano experience ndiye tibwerezenso zimene zija zatha kuyambira pa 16 September pano. China ndi nkhani ya mavenda kuli bungwe la NIF lomwe anati mavenda azikangongolako ndalama kwa mavenda sangongola ndalama kubungwe kuja amapasa kale anthu a ndalama kale munthu kumangongola 70 miliyoni 100 miliyoni munthu mmozi pomwe 100 miliyoni inu a grupu asomanje makata kuilowesa musika wandirandemu mavenda agawana pang'ono osati mpaka azitenga munthu mmozi yani. Ndiye tikukhazikitsa thumba la nyunyu la vendors fund kuti mavenda okhaokha pansi pa bungwe la mavenda azingongozananso okhaokha. Nkhani ya mapromotion anthu ogwira ntchito mboma munthu umakhala kuyambira grade imodzi kuzafera grade yomweyo. Ife tunanoti ukangogwira ntchito kokwana zaka 4 ukupita pa grade ina yosatirayo nsanga automatic. Kusukulu za primary tikusinthaso machitidwe ake chifukwa anathu ku primary school amaphunzira zinthu zoti sizingathandize potukula dziko lino. PDP wali kumene kuja amajambulira na zombe chizombe akuti kumaphunzira parts of a grasshopper zimene zija upita nazo kuti ndiye tikunena kuti ku primary school panopa tikusintha kuti ku primary school anaja aziphunzira ntchito zosiyana-siyana za luso kaya hair dressing kukonza sisi welding tailoring art and craft aziphunzira zimene zija osati PDP wali osati kuwajambulira kalulu nikumaphunzitsa kalulu. Kalulu amabereka ana ochuluka mwakuti ndi chifukwa chake nziko muno tili pa umphawi chifukwa anaja akamaliza skulu ija maganizo mwa maganiza kalulu na zombe PDP wali pali ntchito zambirimbiri zomwe tazifotokoza manifesto yathu anthu sakusonkha. Ndiye tikukhazikitsa presidential initiatives on religious issues initiative yomwe kuchokera mu initiative imeneyi nziko muno muzaka 5 simuzakhala tchalichi cha uzu simuzakhala mzikiti wa uzu chifukwa pano pali azibusa mapastors fraternal abwera pano kuona mwemwe amapempherera mumuzisakasa zenizeni tikufuna kuthana ndi zimenezi. Chomalizira ndi nkhani ya mafumu panopa mafumu akuphula njera za moto. Mafumu analandidwa ulemu wawo.
Chifumwa omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Development ayankhula pano pa Nyambado Ground Kundilande pamene apanga launch kampeni kapena kuti misonkhano yokopa anthu kummawaku adapanga launch mfundo za chitukuko za chipani chawo. Apa amaliza ndi kuyankhula kutambasula zina mwa mfundo za chitukuko zawo zimene zapanga manifesto yawo. Crispin msonkhano watha, kampeni ayipanga launch pano pa Nyambadwe, manifesto ndi kuja kummawa asendera ndi kuunikira amene manenera muja. Zayenda motani? Tinene kuti zayenda bwino. Tikunena kuti zayenda bwino chifukwa chonena kuti ndi zimene timayembekezera kuti after ataperekano in brief ku Golden Peacock panopa anaina kuti atambasulire ndi atambasula momveka bwino. Mwina kubwerezanso zimene ayankhula pamalo ano anenako nkhani yokhuzana ndi amalizira ndi mfundo yokhuzana ndi mafumu, kunena kuti no mafumu amasalidwa kwambiri. Mafumu sapasidwa ulemu when it comes to ndalama zimene amayenera kulandira pa ntchito yabwino imene amagwira. Akunena kuti mafumu amalandira ndalama yochepa kwambiri imene ndi 10,000 kwacha, imene nthawi zambiri mangothera transport akakhaonera kuti mwina akupita kuzokambirana malo ena. Zimeneno ndi zodandaulitsa kwambiri chifukwa iwe ndine ingolo kuti tione ntchito imene amagwira mafumu ndi ntchito ikulu kwambiri when it comes to development ya dziko. Ukumbukira bwino kuti mafumu ndi ameneno amasungazo chikhalidwe. Kumakhala nkhani zambiri zimene zimachitika kumamizi kuja zimakathera m'mabwalo mwa mafumu. Ndi kulandira 10,000 kwacha ndi zosagwira. Komanso umamva mikangano ina imene imakhalako yokhuzana ndi mafumu. Banja ili ndi banja ila ukanganira ufumu. Komano ukamva mkatimo dipo limene amapeza kukhala 10,000 kwacha ndi zinthu zopangisa manyazi kwambiri. Amanena nkhani yokhuzana ndi promotion. Promotion kunena kuti no kwathu kuno ku Malawi zimavuta kunena kuti no civil servant apangidwe promote. Akuti zimatha zaka mwina munthu kuyamba ntchito mpaka nano kumaliza ntchito kupati kutenga pension komano opanda kupangidwa promoted. Now amanena kuti no iwo in 4 years munthu akakhala pa post 4 years ndiye kuti no azisunthapo automatically kupita grade ina. Zimene zikutanthauzaso kunena kuti ndalama azilandira zokwererapo. Akambako nkhani yokhuzana ndi kukwera kwa mitengo. Ananenanso Golden Peacock kuja kunena kuti no mitengo nziko mathu muno ya katundu osiyanasiyana ndiyokwera kwambiri, of which ma solutions amene atsogolera akhala kupereka kufuna kuthana ndi vuto limene lili they are not relevant, sakufanana ndi mmene dziko lino likuchitira. Now mu manifesto awo a PDP Dr. Kundwana nkumanena kuti no pofuna kuthana ndi vuto ilili chimene apange abweresano makampani amene akhala aboma ngati apereka chisanzo chamene zinaliri mulamuliro wa Malemu Ngwazi Hastings Kamuzubanda kunena kuti kunali makampani ena amene anali under government of which amayesesa kupanga zinthu zonena kuti no mitengo ya zinthu isakhale yokwera, Amalawi asamaphinjike pogula katundu. Ndiyeno akunena kuti zimene zija iwo azibwerezanso kunena kuti no katundu asakwere. Mashopo ena azikhala odula choncho komano mashopo amene azikhala kuti akupasidwa no thandizo kuchokera ku boma ndiye kuti no mashopo amenewo mtengo wawo uzikhala umverera umene uzipangisa kunena kuti anthu azikatha kukapanga afford chinthu chimene akuchifuna. Amakamba nkhani ya zaulimi kunena kuti no kuulimi vuto limene liliko ndiona kuti system imene no government ikugwiritsa ntchito no panopa ndiyo salondola. Why anapanga subsidize fertilizer koma fertilizer sakupezeka. Fertilizer kunena kuti no akamagudwa kuzera mu chiphaso cha unzika zimene ndizo semphana. Akapitano kuja ogulayo mulimi amakazula kunena kuti network kuvuta kapena no ndalama zako mulibe mu chiphaso cha unzika. Ndiye amanena kuti chiphaso cha unzika si kadi ya ku banki ndizosiyana, ndalama zikhala bwanji mu chiphaso cha unzika, of which we understand and ndi chinthu chomveseseka kunena kuti zitheka bwanji ndalama zikhale mu chiphaso cha unzika noti mu kadi ya ku banki. So amanena kuti no during era ya Bingu Mutharika iwo anali Minister of Agriculture anthu ankalandira makuponi afuna apange restore that
system yonena kuti anthu azigwiritsa ntchito no makuponi. From there akambako nkhani yokhuzana ndi maphunziro akunena kuti mmene timaphunzirira kumalawi kwathu kuno ndi zinaso zimene zikupangisa kuti dziko lathu lino likanike kupita pasogolo, chifukwa zinthu zimene timaphunzisidwa mklasi si zinthu zimene zili practical pa ground. Timaphunzisidwa parts of grasshopper kapena kuti no ziwalo za chiwala kapena kuti chitete. Timaphunzisidwa no nyama achina kalulu ati zilibe tanthauzo lina lililonse ku nkhani yokhuza ndi chitukuko cha dziko lino. Ingolo iwe ndineyo taphunzirano under curriculum ya mbuyo imene no mwana amapezeka kunena kuti no amayambira pa standard 5 amakhala ndi ma subject almost 13. Kumakhala religious, kumakhala life skills, kumakhala chani zina zichoka ziunikira tayenda nazo mpaka na form 4 komano ntchito yake sitinazione. Tinafika ku college mwina kumapanga ife ntchito iyi pali ma subject ochepa chabe amene anafunikira chimodzimodzinso anthu ena amene mwina panopa ndi manesi you find out unena kuti pali zina zake anaphunzira primary zina anaphunzira secondary sizinagwire ntchito. That's wastage, total wastage of which akunena kuti zimene zimamuchedwesa mwana amakhoza kulephera skulu chifukwa chonena kuti mamunjikirano maphunziro ma subjects ndene chifukwa kuti ma subjects aja ndochuluka amene nomwina kusogolo kwake sazampindulisa afuna abwerese system ya education yatsopano imene mwana aziyambira kuphunzira chinthu chonena kuti no chizampindulira kusogolo kwake aziyambira ku primary nkhani kandi zopala matabwa nkhani kandi zokonza chani zonsezo akaziyambira ku primary akamafika secondary azikhaonera kuti ali ndi skill akuchimvesesa chinthu chiji so kuzakhala kosavuta munthu amene jaya akakula kunena kuti akhali ndi chinthu chomuthandizira chizakhalano chosavuta kunena kuti dziko lino lipite pasogolo chifukwa chizakhalano more innovative anthu ake tizakhala kuti no ma innovators tili ndi ma skills osiyanasiyana. Ingolo olo akimu amene tinayiso apa ndilande anthu tikuiziwa ndilande bwino and oyipopa yamanena kuti ndilande ni mzinda wa anthu oyesesa pa zonse. Why kuli anthu onena kuti no amabwera ndi ma skills now and then you find out una china chilichonse chimene timachiziwa m'Malawi mwathu muno kundilande chimatheka when it comes to majesty umapeza kundilande majesty oyeza aliko. That's innovation imene ikufunika ku dziko lathu lino kuti no anthu asamakhaleno osautsika asamalephere kupeza chinthu chimene akuchifuna kumtima. Modani chopasa chidu kwambiri ntonena kuti Dr. Kondwani Nankumwa anatoko Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.